Ping Moi, all the best, all the best. Zai dầu chè, Ping Moi, zai dầu chè. Khang lo chè bấy lá. Zai thal tục. Ole em zai chè kan highlight off tu rani ho hai light lampang. Jelal di sakalu don chè. Jelal di sakazai don chè tu na khana lut phei chè. Hey, Ping Moi zai dầu chè chuan. Mary S. Bailey Kile dân ngày sang dân ngày sang dân ngày sang ấy lụt lẹt chứ ole light off ball light off the ball how dân ngày sang ấy tụi nạ dài mẹ cả et lang valjo mi ko poran lage zai dầu lệ chè dân ngày sáng zai dầu chè zai thái tiệm alut vele don che tu na Simon Lalpek kima alut don che vain chi bai na save o chu awe an auta ole apui do de ole in off recurring the best off Zofa day in YouTube channel Zofa Lelte Backstage interview cameraman ka kani oh Mariluta Maria S. Bailey zai le don che hayan zai la hi YouTube akan enduro ma hei chu backstage vlog rongo tan ya chu wangin an zai lai vele chu karon ti chuak don lem lawa kim chang tak chuan ham lo thiam don ni a Maria S. Bailey zai dầu cha lim point boy ka ti the om chunin ya te ti ve ni chu an comment dan cha ka thai tiam cha le lom ame Maria S. Bailey zai dầu cha ti hian in nge kam break don ami pui break don sir Zofa te in pum khat channel kha lo subscribe and like ro a video zong hey elai muna Zofa Lelte inti siak na muna backstage lama min lo kom thin tu le camera men kha Zofa te in pum khat ti channel nei tu kha ni a lo subscribe ve ngai turin kalau som cheu ni a fel khop me ma po cameraman thata kan ing ka ria oh pur ve thau mai pathian zara thatakin ka ti thei tur angai lamin tong trai saktu te zara ale kelo me Zofa te in pum khat YouTube channel, please like and subscribe. Thank you. Sania bye bye
nervous to yang mana itu apa-apa. Tunai kan luto na, bye-bye. Tunay ka luto na, bye-bye. Oh, bye-bye. Zofa ti pungkat. Zofa team pum kat na. Like and subscribe. Ngay. Man betla bro, luto so, man betla bro. All the best. Dusak na sang berkan lane. Hi competition hi ambot sahi lo mom ka ti em ma zoram thar Zofa Lelte organizing committee ti hau chunga lom tho ka sai ma malani Zofa ti impum khana YouTube channel hi in lo subscribe ve chau don ya